Frases de santos que vivieron al servicio de Dios. La oración es para el alma lo que el alimento es para el cuerpo. San Vicente de Paúl. Da lo que tienes para que merezcas recibir lo que te falta. San Agustín de Hipona. Los santos no nacieron santos, llegaron a la santidad después de una larga continuidad de vencimientos propios. Santa Micaela. Todos los males que nos agobian en la tierra vienen precisamente de que no oramos o lo hacemos mal. San Juan María Vianney. El fruto del silencio es la oración. El fruto de la oración es la fe. El fruto de la fe es el amor. El fruto del amor es el servicio. El fruto del servicio es la paz. Madre Teresa de Calcuta. La Eucaristía y la Virgen son las dos columnas que han de sostener nuestras vidas. San Juan Bosco. Los pobres y los enfermos son el corazón de Dios. Al servirles a ellos, les servimos a nuestro Señor Jesucristo. San Camilo de Lelis. Pedir gracia a nuestro Señor para que no sea sordo a su llamamiento, sino presto y diligente para cumplir su santísima voluntad. San Ignacio de Loyola. En los buenos momentos y en los malos, tenemos que llevar la cruz de Jesús, no delante, sino detrás de él, como Simón de Cirene, hasta la cumbre del Calvario. San Damián. Por tanto, perseveren en su conducta y sigan el ejemplo del Señor, sin odiar a nadie y ayudándose mutuamente con la bondad del Señor. San Policarpo. Debes mostrar misericordia al prójimo siempre y en todas partes. No puedes dejar de hacerlo, ni excusarte ni justificarte. Santa Faustina Kowalska. La fe se refiere a cosas que no se ven, y la esperanza a cosas que no están al alcance de la mano. Santo Tomás de Aquino. Recuerda que cuando dejes esta tierra, no podrás llevarte nada de lo que hayas recibido, solo lo que has dado. San Francisco de Asís. Amar es duro, pero es nuestra esencia. Eso es lo que nos eleva por encima del resto de las criaturas. Santa Rosa de Lima. Ten gran confianza en Dios. Su misericordia supera infinitamente todas nuestras miserias. Santa Margarita María de Alacoque. La Santa Eucaristía es la perfecta expresión de amor de Jesucristo por el hombre. Es la quinta esencia de todos los misterios de su vida. Santa María Goretti. La prueba del amor está en las obras. Donde el amor existe se obran grandes cosas y cuando deja de obrar, deja de existir. San Gregorio Magno. Antes de juzgar al prójimo, pongámosle a él en nuestro lugar y a nosotros en el suyo, y será entonces nuestro juicio recto y caritativo. San Francisco de Sales. El amor de Dios es el árbol de la vida en medio del paraíso terrenal. Santa Teresa de Jesús. La oración es la mejor arma que tenemos. Es la llave que abre el corazón de Dios. Padre Pío. El alma que está enamorada de Dios
es un alma gentil, humilde y paciente. San Juan de la Cruz. No te quejes, eso demuestra un descontento con la voluntad de Dios en el momento presente. Eso también es prueba de impaciencia. San Martín de Porres. No hay que hacerse ilusiones. Nadie puede ser excelente en las cosas grandes si primero no lo es en las pequeñas. San Francisco Javier. Dios golpea sin cesar las puertas de nuestro corazón. Siempre está deseoso de entrar. Si no penetra, la culpa es nuestra. San Ambrosio. Conservar el buen humor en medio de las penas y enfermedades es señal de alma recta y buena. San Felipe Neri. Dios no se cansa nunca de perdonar. Somos nosotros los que nos cansamos de acudir a su misericordia. San Juan Pablo II. Dios es amor y alegría, y Él nos la comunica. Solo Dios basta, fuera de Él no hay felicidad posible. Santa Teresa de los Andes. Si te golpean las olas de la soberbia, de la maledicencia, de la envidia, mira a la estrella, invoca a María. San Bernardo. Un cristiano fiel, iluminado por los rayos de la gracia, al igual que un cristal, deberá iluminar a los demás con sus palabras y acciones, con la luz del buen ejemplo. San Antonio de Padua. Siempre encontramos que los que caminaban más cerca de Cristo fueron los que tuvieron que soportar las pruebas más grandes. Santa Teresa de Ávila. Estas fueron frases de santos. Que su inspiración y espiritualidad nos ayude a aumentar la fe y el amor de Dios. Gracias por vernos. Que Dios siempre los bendiga.